Assalamu alaikum. Ibá Arkan Times, Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 23 tarík Januari 2017. Aijjar hóbor óilde, Disemboror 31 tarík 2016 mazé uggúa Rohingya ókkolóre torture gorédde héndilla vidiyo uggúa niyaillé, Dunse farar vidiyo. Yarbaade híba loiyóre sára duniyaiye zani faijjé Rohingya ókkolóre hodún toziya dedde híyan. 22 taríkor din uggúa vidiyo niyaillé dé Rohingya ókkolór gíra bera ókkolóre hondilla gorí báñgi feledde híinoré dahá zadde héndilla uggúa vidiyo niyaillé, zibá Kiyari Farangor Borfarat de yíanoré zana giyé. Zibát mazé militari adde fulic ókkolé hondilla gorí Rohingya ókkolór gíra beraré báñgedde yíanoré sáf sáf dahá zar. Zeçé Zokir, Umor Hazi, Umor Hákim hoóde itarár gíra bera ókkol haçi haçiyoré félai dedde iínoré yó onorá sai faribá. Rohingya ókkolóre hodún zulúm goijjé dé iín Allaye deikké. Hétolla yar age yó uggúa Rohingyaré torture goijjé dé héndilla vidiyo niyaillé. Yarbaade ze hodún Rohingya ókkolór gíra bera félai diyoré Rohingya ókkolóre aij foijjonto toziya diyat mazé asé, iínoré yó vidiyo uggúa niyaillé. Ze zagat mazé sára duniyair torfóttun intarnecenal midiya ókkol góilto nodedde zagat mazé héndilla vidiyo ókkol sára duniyaiye dekí faredde yíanoré dehá zar. Mongdor doinadde uttorot mazé NVC kathor mocuwara nakamiyab óiye dé hétolla bóli Myanmar govarmente matá ola sai saiyoré dóribolla bóli kucícot mazé asé. Kucíc gorédde iínolla bóli kessú Rohingya ókkol dec sáriyoré bidec zagói forer, ar kessú manúic ókkol mura feraiye táka forer bóli hoiyóre zanai der. Mongdor doine Háñcurata hoóde zaga híyanor hodún gelén loiyóre mas saáde héndilla manúicoré gereftar gorí felaiyóre 70,000 thiañ dóre kunári loiyé dé yíanoré zana giyé. Ehón karfir thaim de hétolla honíkiyoré mas saite yó zaito node noloiyóre. Kintu itará gorif de hétolla bóli nizor fuzzéndoré foribaroré falibólla bóli gelén loiloiyóre mas saito zade héndilla manúicoré 6 baze 5 minit óiye dé hétolla bóli itaráre gereftar goríyoré 70,000 thiañ dóre gunári loiyé bóli hoiyóre zanai der. 16 zon maincóttun 70,000 thiañ dóre gunári loiyé bóli hoiyóre hoór. Biyamúfara hoóde zaga híyanottún ancto zonottún 70,000 thiañ dóre gunári loiyé. Modinafarattún sair zonottún 70,000 thiañ dóre gunári loiyé. Kamfufarattún sair zonottún 70,000 thiañ dóre 16 zonottún thiañ gunári loiyé bóli hoiyóre Arkan Times korespondens uggúaye zanai der. Januarir 21 taríkor din Mongdur Thanacógor Appaingor Hawar Bil hoóde zaga híyanottún sóuwa manúicoré gereftar goijjé. Sóuwa manúicoré gereftar goríyoré yarbaade 22 taríkor din duwá manúicoré eri diyé dé yíanoré zana giyé. Nobi Husen adde Kefayatullaré eri di baade ar sair zonoré aij foijjonto zulúm gorát asé bóli hoiyóre farillaye zanai der. Januarir 22 taríkor mazé Butidongor Temmongháli adde Keprodongot mazé Rohingya ókkolóre becá-becí torture goijjé, zulúm goijjé dé héen hoiyóre zanai der. Moloi bóli, mastor bóli, elóm sára manúic bóli kiyóre bas node, zaré moóntu lot faiyé, itaráre noóile théng sai maijjé, ar noóile matá sai maijjé, ar noóile mariyóre bútore zul gorí felaiyé bóli hoiyóre zanai der. 50 zon foijjonto fara di e din yíanor mazé militari ókkol góliyóre becá-becí Rohingya ókkolóre torture goijjé dé héen hoiyóre zanai der. Kessú manúicoré hospital bótti goijjé. Temmonghálit mazé 20 zon foijjonto manúicoré maijjé, zeçé Zahid Husen, Anuwar Cáh, Muhammod Ayub, Nur Husen, Said Alom, Mahbub Rahman, Kalaiya, Oli Ahmod, Rezaul Hok, Ayatullah, Muhammod Toiyub, Nur Kamal, Nabaz Cáh, Saidul Amin, Dil Muhammod, Muhammod Jamil, Muhammod Harun, Muhammod Ayas, iínoré beggúnoré maijjé bóli hoiyóre zahir gorér. Yarbaade Keprodong hoóde zaga híyanot mazé yó 17 zon foijjonto manúicoré maijjé, Hanifa, Said Akbor, Ahasan Ulla, Abdul Wahid, Oli Miya, Nur Alom, Moloi Abul Monzur, Muhammod Saleh, Nur Alom, Kader Husen, Saidul Hok, Mahbub Rahman, Jani Alom, Kolimulla, Ayatullah, Muhammod Nur hoóde iínoré beggúnoré maijjé bóli hoiyóre hoór. Ehón elacor zoriya bicí tokolifot mazé asé dé yíanoré yó zana giyé. Januarir 19 tarikot mazé Ammenni Neme Appaingor Razar Bilor Fukfara hoóde zaga yíanor mazé ekkán Rohingyar gór raitor 3 bazé furi giyói. Furi giyói de yían hone fura diyé hoi no fare, kintu itarár dháke Murungor fara asé buli hoiyóre yó ekerar gorér. Gór furi giyé dé yián har buli hoilé Muhámmod Kólil, bafor nam Jalal Ahámmod. Ibár gór furi zaiyóre ibáye honó ekkán jinis neelai nofaré, becá becí jinis ókkol lussán ói giyói. Lussán ói baade yó nemnet mazé dhakiyóre ibáttún 2 lak thiañ gunári loiyé. Yar baade Céruwa Óiccorumuye 3 lak thiañ gunári loiyé dé yiánoré zahir gorér. Duwá maincór zoriya far buli hoiyóre Arkan Time korespondens uggúaye zanai der. Hétolla buli ehón hé duwá manúicor nam luwa nozar, kintu muúntu zodi endilla zodi ham goródde óito gilé hítararé nam dóri beizzoti gorá zaibou aros gorér. Hár uggúa Ruáingaré zanai der. Januarir 20 tarikor mazé Butidongor Kintoma Okzu Clayton Ruwa mazé uggúa Zubair buli hoiyóre duainna, duainna ibár duanot mazé tinnúa Ruáinga gura fuain ókkol accíl. E gura fuain militari aiyér buli hoiyóre itará duñr diyé dé yiánolla buli Zubairor bouwore becá becí maijjé. Pointo Piyengor Therongor bule nize bazi Zubair hoóde híbaré Therongor mazé dhakiyóre 2 lak thiañ gunári loiyé dé yián farattún zahir gorér. Januarir 22 tarikor mazé házinna 6:30 baze Butidongor Tabegum Yekkuar mazé ekkán Mogor gór furi giyé dé yiánoré zana giyé. Meter tebbe zaiyóre 6:30 baze dé thaimor mazé oinna górot mazé nofara fán gorí nifai felaiyé buli hoiyóre zanai der. Mongdur uttore Zammoinnar Baluhalit mazé Lacci Óiccoromur bái Moloi Muhámmod Nur hoóde ibáye laisensir dhak loiyé, gorur laisensir dhak loiyóre ibár farattú baade oinna farattú zodi gorur gusso anédde óito gilé gunári lodde yiánoré zana giyé. Eggúa Elombar buli hoiyóre beçiyan manúic, bafor nam Rocid, ibáye Dargofara hoóde zaga híyanottún fatiya goráibolla gusso ainné dé hétolla buli 1,10,000 thiañ gunári loiyé buli hoiyóre zanai der. Yar baade Zammoinnar Fútkali hoóde zaga híyanot mazé yó Tabbe Conaing hoóde ibár zoriya kessú Ruáinga ókkolé sáik diyóre fotó mari nofaré, ar kessúye sáik di nofaré buli hoiyóre zanai der. Mongdur doine Alitenjo Wácca hoóde fara yíanor mazé Januarir 22 tarikor mazé Óiccorumu Apraingor ziyán jumar mosjid asé, mosjid yíanor mazé 42 zon foijjonto militari ókkol góliyóre becá becí mosjidoré beizzoti goijjé buli hoiyóre hoór. Bout loiyóre mosjidor bútore góliyóre nicá faní gaza ókkol háiye buli hoiyóre hoór. Yar baade Wácca hoóde zaga yíanottún duwá sól mariyóre loigiyói buli hoiyóre hoiyé, eggúa ódot bañdíyore, eggúa ódot rañdíyore hái felaiyé, ar eggúa bóriyóre loigiyói buli hoiyóre zanai der. Januarir 22 tarikor mazé Butidongor Kentoma Ouzu Clayton Ruwa hoóde zaga híyanor Mokdelor eggúa manúicoré gereftar goríyoré mobáil adde thiañré súlai hári loi felaiyé buli hoiyóre zanai der. Mokdelor eggúa Butidongottú aiyédde héndilla manúic Jahangir, bafor nam Foiz Ahmod, ibáye saikel loiyóre Butidongottú aiyédde thaimor mazé BGB ókkolé tíya garái félaiyóre ibár mobáil ó hári loi félaiyé, ibáttún thiañ yó 2 lak thiañ accíl dé iín hári loi félaiyé buli hoiyóre hoór. Yar baade Bangladecót mazé talukat asé buli hoiyóre dómki diyóre 5 lak thiañ maggíl dé yíanoré zana giyé. Zehón thiañ 2 lak iínoré faiyé, ibáre arekbar eri diyé dé yíanoré zana giyé. Myanmar government e ehón Butidongot mazé Ruáingga ókkolóre noóiya thiañ usól gorédde yíanolla buli farellé bordac gorí nofarér buli hoiyóre zahir gorér. Mongdor doine Alitenjo Háñcor Hátá hoóde yíanor Modina farat mazé yar age yó ekkán military therang asé. Ehóno yíanot baziyóre ar ekkán noiya badá forer buli hoiyóre Ruáingga ókkolóttun thiañ tulédde yíanoré zana giyé. Modina farattún zedún buthot de, buthar de no ókkol asé, e manúic ínottún 6 lak thiañ félaiyé dé yíanoré zana giyé. 6 lak thiañ ítararé therang badíbolla buli hoiyóre diya foribó buli hoiyóre zana der. Kamfu farattún 5 lak thiañ, Azi farattún 2 lak thiañ, Bazar farattún 1 lak thiañ therang badíbolla diya forer buli hoiyóre zana der. Aijjar hóbor eddúr. Arkan Times ottu daily hóbor ókkol saito mone hoilé YouTube channel ore subscribe goró, Facebook page ore like goríle Arkan Times or daily news ore faiba de yíanoré hoito sair. Assalamu alaikum, añí Muhammad Ashik.